tej strony Iza z kanału Isapeta po pracy. Zaczynam właśnie w tej chwili właściwy film, który miał być nagrany, a który niestety nie mógł być nagrany z powodu fochów, właściwie nawet nie fochów, tylko takiej, z powodu niefrasobliwego zachowania mojej księżniczki Monstery Thai Constellation. Jak pamiętacie, musiałam uwolnić ten palik, bo był mi potrzebny, no i niestety nie mogłam, ponieważ nie dość, że w palik, to jeszcze w doniczkę, w kubeczek, w którym znajdował się ten palik, wrosła mi się monstera, dokładnie jej korzeń. No i musiałam ją oswobodzić, przesadzić do dużej doniczki. Ona sobie tutaj dynda, stoi. No a my przechodzimy do filmu, który miał powstać wtedy, kiedy nie powstał. Muszę przysunąć stół jak najbliżej, żebyście coś widzieli, bo ja standardowo o tym zapominam. Nawet jak nie będzie widać mojej głowy, no to nie szkodzi. Mnie wszystko znowu swędzi. Jeszcze nie zaczęłam nic robić, ale już mnie wszystko swędzi. No i dobra. I przejdziemy tutaj do eksperymentowania z tym moim filodendronem. Powiem wam, że ja nawet nie wiem, co to jest za filodendron. W każdym razie jest to pełzacz. Jak go kupowałam, miał być filodendronem, który idzie w górę. No niestety on sobie pełznie. I ja go nie mogę mieć w takiej formie, ponieważ no nie ma gdzie pełznąć, tak? Nie mam takiej doniczki, znaczy mam doniczkę taką, ale nie mam miejsca, żeby postawić taką doniczkę. Dlatego też postanowiłam, że wsadzę go do tej zwykłej doniczki, a księciunia przypnę sobie tutaj tym węzełkiem do palika. I spróbujemy zrobić tak, żeby on sobie pełznął w górę. Nie wiem, czy coś z tego mi wyjdzie, to się dopiero okaże, ale taki mam plan genialny. Jednej rzeczy nie wzięłam, ale już ją sobie wezmę. Bo nie mam w co przysypać tego gruzu, nie? Bo musimy go wyjąć najpierw. I pewnie on dostanie ten sam gruz, bo chyba on dostanie gruz hydroponiczny, a nie duży. O, jakaś tragedia tu jest z tymi korzeniskami. Dobra, wysypiemy i zobaczymy, co tu się dzieje. Prawie jak szambo. Ja go sobie trochę z tego rozsenteguję. To właściwie nie wiem po co. Korzenie sobie weźmiemy, tylko wyczyścimy z tych zgniłków. Chociaż on nie ma za specjalnie tych zgniłków, jak widzę. No, tutaj ma coś. To można mu zabrać. Ja w sumie się zastanawiam, jak on chłopaczyna rośnie. Będę musiała go głębiej jakoś wsadzić, no bo zobaczcie, co on tutaj ma. O Jezu, sypie mi się. O, taki mały filutek. I tu będziemy sobie odsypywać ten gruz hydroponiczny. No, korzonki ma całkiem. Tutaj ma trochę takich zgniłków. Pokusiło mnie jednak o wytrzepanie tego, no. Zamiast to zrobić szybko, nie bawić się korzeniami, tylko nakręcić ten film raz, dwa, to ja zawsze muszę coś zrobić takiego, żeby to trwało godzinami. No już taka jestem. Ale i tak cieszcie się, że to nie jest mech, bo ja kocham skubać mech. Dobra, tak to zostawię już. Poczekaj, paniczyku. Muszę sobie ten syfek zabrać stąd. Bo sobie oczywiście nic nie przyniosą do wytarcia dłoni. I jakoś będziemy musieli sobie z tym poradzić. Tak. Ten syfiasty żwirek pójdzie sobie na dno tej doniczki. O, co ja zrobiłam? Za dużo go wsypałam. Głupia. No i teraz wsadzimy sobie ten palik. Chociaż ja nie wiem, czy najpierw nie przymocuję tej rośliny, wiecie? Do palika. Myślę, że to będzie lepsze. I ja bym sobie go chciała przymocować w ten sposób, żeby ta część tutaj już była sobie, że tak powiem, o, tu. O, tu nawet. Tu niech sobie będzie tak, bo ja go chcę i tak dotąd zakopać. I myślę, że to będzie dobry pomysł. Weźmiemy sobie rzepik, który tutaj mi został po odpięciu monsterki. Opa.
Widzicie? Widzicie, co ja robię? Dobrze, cudownie. Bardzo się cieszę. I księciunia mocno dosyć przypniemy, wiecie? Żeby on tutaj się mocno trzymał. No i się trzyma, powiedzmy, że mocno. I za jakiś czas, jak ten dzióbek trochę podrośnie, to go też tutaj przypnę. Zobaczymy, co to z tego w ogóle wyjdzie. No miejmy nadzieję, że coś wyjdzie. Za lekko go przypięłam. Muszę jeszcze raz go przypiąć. Nie zrobiłam tak, jak chciałam. Myślę, że teraz jest lepiej. No. On już odstaje, ale mam nadzieję, że nie będzie tak odstawał. Że jednak się uda. Ale mnie to korci, żeby tego... Nie, ja to muszę wyjąć. Nawet jakbym miała go... Dobra, troszkę go odczepiłam. Nie wiem, czy mi się dalej uda. Czy wy też tak... Odczepiłam całkiem, udało mi się. Czy wy też tak macie? Czy tylko ja jestem taka szurnięta, żeby takie rzeczy robić? Ja po prostu się nie mogę powstrzymać, jak tylko jest coś do skubania. No i chcę... O, tak go wsadzić. Mniej więcej. Jak widać. No i będę musiała tutaj w ten palik nasypać jeszcze trochę gruzu. Chociaż nie wiem, czy mech nie powinnam tutaj dać. Tak się zastanawiam, ale może ja troszeczkę ten mech zepchnę jednak w dół. O, może tak będzie lepiej. Tylko muszę teraz pamiętać, żeby ten mech był na stałe nawilżony i z tym będzie u mnie pewnie największy problem. Bo ja o tym po prostu nie pamiętam. Dobra, i przydałoby się to teraz zasypać mieszanką mojego gruzu hydroponicznego. Dobra, mamy napełnione wiaderko, bo odzyskałam trochę gruzu z innych roślin, które tam kiedyś mi już padły i nie miałam gdzie tego gruzu schować, bo po prostu miałam pełne wiadro, ale teraz znowu się mieści, więc jest cudownie, a mieści się dlatego, że już tego gruzu trochę wykorzystałam do też innych roślin. No to takie wiecie. No tutaj muszę, bo chcę, żeby mi w palik jak najwięcej weszło jednak. Ale chyba za bardzo się to nie uda. Ale spróbujemy. Może jednak. Ja to zawsze coś wymyślę. Po prostu bym nie była sobą, gdybym czegoś nie wymyśliła. I on sobie pójdzie i będzie sobie stał. A i w ogóle nad nim będzie lampa. Więc liczę na to, że on do tej lampy jednak będzie się ciągnął w górę. Dlatego tak sobie wymyśliłam to. Zapomniałam tego powiedzieć wcześniej, a to jest dosyć istotne przecież. Przepraszam. Muszę tego jak najmniejszego nawsypywać. Zapalikiem, żeby było. No, jakiś włos tutaj się zebrał. Myślałam, że liście już ułamałam. Dobra.
Tak to wygląda. Myślę, że ja te listki też powinnam chyba troszkę podpiąć albo podwiązać, żeby tak jednak sobie nie dyndały. Więc pewnie to zaraz zrobię. Tylko najpierw mu jeszcze tutaj dosypię trochę tego podłoża. Bo chciałabym, żeby się troszeczkę wyżej zaczął ukorzeniać, bo jak widzieliście, on ten badylek z korzonkami ma bardzo, bardzo słaby. Więc nie wiem, czy on się utrzyma w ogóle. Zobaczymy. I teraz tak myślę, jak to zrobić. Może to zrobić w ten desen. Weźmiemy sobie też to i sobie je po prostu podepniemy. Wszystkie 3. Czy to coś mi da? Tak, da mi. Nie powiem co. Spróbujmy to przyczepić. Przez to przeciągniemy sobie rzepika. O, i może teraz będzie jakoś lepiej. Na pewno będzie lepiej. Ja już to widzę, że będzie lepiej, bo ja jak coś sobie wymyślę, to tak ma być. No. Może to nie wygląda zbyt pięknie, ale jest upięty. Upięty do góry. No i miejmy nadzieję, że tak sobie będzie rósł. Pokażę Wam go za jakiś czas, co mi z tego wyszło. Czy on żyje, czy sobie zdechł. Ale miejmy nadzieję, że mi ten pomysł wypali, bo jak mi wypali, to będzie cudownie. Będę zachwycona. Zastanawiam się tylko, co to jest za filodendron. Powiem Wam, że ja w ogóle nie myślałam, że on mi przeżyje. Bo on tyle liści, co już mi stracił, to tylko ja wiem. I ja go zostawiłam sobie gdzieś tam, stał sobie na półeczce. I w pewnym momencie zobaczyłam, że idzie ten liść. Oczywiście musiałam go rozkręcić, więc wygląda tak, jak wygląda. Potem poszedł mi chyba ten listek, jak się nie mylę. Czy ten? Nie, ten jest ostatni. No i potem zobaczyłam tego liścia. No i mówię, kurde, mamy to iska. Rośnie. Nie wiem, jak długo będzie mi rósł, ale niech rośnie. Póki rośnie, jest cudnie. Nie będę się przejmowała w ogóle tym, co się ma, że tak powiem, co się może wydarzyć. I to jest jedna z tych nielicznych roślin, która dostanie ode mnie... Gdzie ja ją znowu postawiłam? Która dostanie ode mnie doniczkę ceramiczną. Ja praktycznie nie używam doniczek ceramicznych. Ja w ogóle nie używam prawie że doniczek. Ale... tych osłonek, nie doniczek. Zresztą doniczek też prawie nie używam. Ale z racji tego, że boję się, żeby on nie przeważył mi tej całej doniczki z tym palikiem, jak już zacznie się w niego wrastać, no to doszłam do wniosku, że ta doniczka ceramiczna jest na tyle ciężka, że powinna utrzymać. Czy utrzyma, to też zobaczymy, no. Ale zakładam, że tak, bo to jednak jest no, dużo cięższe niż jak w kubeczku by to było. No. I tak się prezentuje mój filodendron, nie wiadomo jaki. No i pokażę Wam go, tak jak mówiłam, za jakiś czas. Zobaczymy, co z mojego pomysłu wyszło. No i dobra, przechodzimy teraz do następnego kubeczka. I dzisiaj będzie taka troszkę zbieranina, dlatego że tutaj mam w tym pudełku rośliny, które mam. I jeszcze nie podjęłam decyzji, czy chcę je mieć, czy nie chcę ich mieć, więc one są. Staram się o nie dbać. Natomiast, no, czy one ze mną zostaną, to się jeszcze okaże. No i tutaj mam filodendrona Thai Sunrise. Ja już go Wam kiedyś pokazywałam. Ten filodendron, jak widać, tutaj został przeze mnie pocięty. Nawet jeszcze gdzieś tam mam chyba szczyt od niego, żeby dosadzić, ale na pewno jeszcze jest nieukorzeniony. I z nim to właściwie nie będę nic robiła, bo on nawet suszków nie ma specjalnie. Chciałam Wam tylko pokazać, jak on po cięciu się zachował. Nie puszcza mi tutaj gdzieś od góry kolejnego, jak gdyby, no, nie rośnie dalej, tylko tutaj z boczku wypuścił sobie. I tak od boku sobie zaczyna rosnąć. Ale dobrze, niech rośnie. On jest w sumie ładny, nawet mi się podoba i to nawet bardzo. Jego te starsze listki są takie, jak widać, ciemnozielone, natomiast młode są takie cytrynowe, bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Tutaj jakiś listek mi się trafił w ogóle z takim ciemnym, jak gdyby odbarwieniem zielonym, no więc to też jest cudowne. Szkoda, że wszystkie liście nie mają takich ciemniejszych plamek, bo wtedy byłby naprawdę
rośliną, którą bym na 100% chciała mieć. Nie musiałabym się zastanawiać, czy chcę, czy nie chcę. No, także on tak wygląda. On oczywiście tylko będzie do podlania. Nic z nim nie będę robiła, bo nawet nie ma co z nim robić. Jeszcze kubeczek jest w całości. On jeszcze ma tutaj kupę miejsca, bo nawet nie widać specjalnie korzeni, żeby poprzerastały, więc myślę, że nie jest mu źle. Może super dobrze też mu nie jest. Zastanawiałam się, czy dać mu palika, bo on wtedy by może troszeczkę, wiecie, sztywniejszy był. Znaczy większe liście by produkował, jakby był sztywniejszy. Ale myślę, że na ten moment chyba jeszcze mu nie dam. Nie wiem, no w sumie nie jestem przygotowana nawet. Nie mam żadnego paliczka takiego, który mogłabym mu włożyć. Ale też w miejscu, w którym on stoi, mam dosyć nisko i tam palik bym musiała mieć pewnie nie większy niż tutaj taki znacznik, więc no to nie jest zbyt duże. No więc nie wiem, czy to jest sens w ogóle cokolwiek mu w tej chwili wstawiać. No on przez to, że nie ma palika, będzie miał na pewno mniejsze te listki, no ale trudno, już się z tym pogodziłam. Wolę, żeby miał mniejsze te listki niż, no żeby mi w ogóle tam nie wchodził, tak? A tak to on se stoi bezpośrednio przy oknie, nie muszę go niczym doświetlać. Fajnie ma, jak widać, no w tej chwili dzisiaj jest słoneczna pogoda i to widać od razu za mną, jak słońce pada. I on stoi praktycznie przy samym oknie, więc to słońce ma powiedzmy od godziny 12 do godziny gdzieś tak 18. Później na szczęście to słoneczko się chowa za blokiem, ale nadal jest widno i moim roślinom to wystarcza, które tam rosną. One się pięknie wybarwiają, zarówno choje, jak i filodendrony niektóre, więc myślę, że no, optymalne ma warunki, może tak. No i dobra, kolejną roślinką będzie znowu filodendron. Jest to filodendron taki, to znaczy nie wiem jaki. Nie wiem skąd go mam, nie pamiętam. I powiem Wam, że no on też rośnie tak jakby chciała, nie mógł. Ten listek jest taki, pożal się Boże. I już miałam się też z nim żegnać. Chciałam, bo został mi tylko sam ten badylek. No ale jak widzicie, puścił sobie listka. Trochę ten listek jest taki zdechły, ale to nie jest dlatego zdechły, że nie jest podlany, bo on no, był podlewany niedawno. Tylko po prostu on jest chyba jakiś taki, może nie mało dopity, tylko, no jak to się nazywa, słabszy. No chyba tak to bym nazwała. Tu zdejmiemy mu trochę służków, bo ma. Tu jak widać puszcza kolejnego listeczka, więc no tym bardziej się go nie pozbędę w tej chwili. No i co Wam mogę jeszcze o nim powiedzieć? To, że jak wiecie po tym jednym liściu, co to jest za filodendron, to byłoby miło, jakbyście się ze mną podzielili tą informacją. Bo ja nie wiem. Znaczy wiedziałam, jak on do mnie trafiał, standardowo. No ale potem nie wiem, czy ja mu wyjęłam fiszkę, czy nie, czy w ogóle mu nie zrobiłam, nie mam pojęcia. No i teraz nie wiem. Wiem, że mam filodendrona, ale nie wiem zupełnie jakiego. Więc fajnie by było wiedzieć. I teraz tak, jeszcze troszkę tych suszków oskubiemy, to co się da. Ale właściwie więcej się nie da. Nie wiem, czy on jest pełzaczem, czy nie jest, czy powinnam go w sumie przesadzać, ale tutaj mu coś już pęka, tutaj na samym dole. Nie wiem, czy to pójdzie korzonek, czy to pójdzie, czy on mi odbije w bok. Tu też mu coś puszcza się, takie jasnozielone jest, o tu. Więc chyba go zostawię, nie będę go ruszała w ogóle. No bo skoro idzie jeden, wyszedł jeden liść, idzie drugi, tutaj coś się zrobiło zielonego, tutaj coś też, że tak powiem, idzie, to chyba te korzenie muszą być w porządku, nie? Nie powinno być z nimi nic nie tak. No cóż, za jakiś czas znowu się przekonamy. Dzisiaj będzie wszystko za jakiś czas. Chyba film będzie nosił tytuł Za jakiś czas. No i tutaj mamy jakiegoś zdechlaczka, którego nie wiadomo... O kuźwa, przepraszam. No dobra. Tutaj mamy jakiegoś zdechlaczka, ale zobaczcie jaka niespodzianka. Widzicie to? Wyszedł zębuch jakiś. Ale ja cię pierniczę. Nie wiem co to jest w ogóle za roślina nawet. Ojej, chyba nie powinnam tam grzebać, żeby jej nie zepsuć. Dobra, zostawiam to. A już miałam się dzisiaj tego pozbyć. Bo mówię, tu nic nie ma, to po co mi to trzymać? I to też rośnie chyba w mieszance mchu
z moim bigosem. Zaraz zobaczymy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo tu widzę, że na wierzchu ma mech. Nie, jednak nie. Jednak rośnie w samym bigosiku. A może nie? Nie wiem, powiem Wam, że nie jestem w stanie w tej chwili ocenić. Na wierzchu jest troszeczkę mchu, natomiast dalej to nie widzę, przez to, że kubek jest brudny. No więc nie wiem, co tutaj rośnie. Nie wiem, co to jest za roślina. No i standardowo zobaczymy za jakiś czas. Tylko tak, ja tutaj utnę tego suchelca. No, niech sobie nie będzie tutaj dziadyga. Powinnam jeszcze dalej obciąć, ale już nie będę, bo się boję. Tutaj chyba jest węzełek, słuchajcie. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc nie chcę tego obcinać. No i tak jak mówię, zobaczymy za jakiś czas, co to jest za roślinka. Aż kurczę, sama jestem ciekawa. To Ci niespodzianka, no. A żeś mnie zaskoczył. No, właściwie zaskoczyła, bo Ty na razie to jesteś roślinką. Więc będę do Ciebie mówiła jak do dziewczyny. Hej. Chyba troszkę mnie lubisz, co? No i teraz idziemy do następnego philodendrona, słuchajcie. I to jest philodendron od Marcina. Tego samego Marcina, co mam, tego Tyson Sunrise. Z tym, że standardowo zapomniałam, jak on się nazywa. A fiszki nie zrobiłam, bo będę przecież pamiętała, nie? No i on widzę, że dostał ode mnie badylka. Ale chyba to jakoś tak nie bardzo mu pomogło. Chociaż nie wiem, czy przez to te listki nie są większe troszeczkę. Ale chyba mi się to tylko tak wydaje. Takie, wiecie, moje płonne marzenia. Wygląda on tak. Taki ma listek. Tutaj jest jasno-zielony. Oj kurczę, to słońce chyba przeszkadza jednak, wiecie? Bo nie powinnam się cieszyć, że go mam. W każdym razie, no o, może tak Wam pokażę, może będzie lepiej widoczne, że jest różnica w kolorach. A ten to w ogóle miał liść wybarwiony na dwa kolory. Widzicie? Ciemny i jasny. I szkoda, że nie wypuszcza więcej takich listków, bo przez to byłby piękny. Znajdę gdzieś tam w rozmowie mojej z Marcinem nazwę tego philodendrona i Wam podam. Ale jak ten jest Tyson... A, już wiem. Jak to jest Tyson Sunrise, to jest philodendron chyba ping-pong, czy coś takiego. Ping-tong? Coś z ping-pongiem ma w każdym razie związanego. No, więc tak. Jakoś tak on się nazywa. Ale i tak dokładną nazwę Wam napiszę na dole. No i z nim też w sumie nie będziemy nic robić. Chociaż ja nie wiem, czy ja mu tutaj od góry nie dosypię troszkę lechuzy. On ma lechuzę... On ma mieszankę. Dobra, to mu mogę troszeczkę dosypać tego mojego gruziku. Żeby jednak, no, miał więcej tego towarzystwa tutaj. Bo i on będzie trochę bardziej stabilny. No i mam wrażenie, że może się jeszcze ukorzeni dodatkowo gdzieś. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj jakiś śmietek mi się trafił. Jeszcze odrobinka. I niech sobie kawaler rośnie. No i dobra, mamy to. I tego chyba jeszcze nie cięłam. Nie cięłam, dobrze widzę, że go nie cięłam. Nie, tego jeszcze nigdy nie cięłam. Więc no, wszystko przed nami, ale on musi troszeczkę bardziej urosnąć, bo on tutaj ma bardzo, bardzo gęsto i chyba dlatego go jeszcze nie cięłam. Ale generalnie już dla mnie jest troszkę za duży. Ja już bym wolała, żeby to była mniejsza roślina. No tak jak Wam mówiłam, ja lubię od takich maluszków patrzeć, jak one sobie rosną i jak już tak troszeczkę podrosną, to już wtedy mam ochotę od razu je uciąć, bo już są za duże, już nie są takie ładne. To tak jak z kotkami. Jak są maleńkie, to są cudowne. A jak są duże, no to już wolę psy. Jeszcze tutaj jakiegoś suszka wyciągam. Albo nie wyciągam. O, dostałam się. No i philodendron ping-pong tak wygląda. No i dobra. No i jedziemy z tym koksem. No i tu jest kolejny philodendron.
Mam nadzieję, że wiecie, co to jest za filodendron. To jest chyba najbardziej foszasty filodendron, jaki istnieje na świecie. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. I to jest filodendron brandtianum. I słuchajcie, on był naprawdę duży. On był gdzieś z taki już. I albo ja go przesuszyłam, albo go przelałam, nie wiem. Bo po prostu w pewnym momencie on się zrobił trupkiem. Prawie że trupkiem. I już myślałam, że go właściwie całkowicie straciłam, ale jak widać nie, bo tutaj mi z jakiegoś tam podziemnego pędzika wypuścił ten listek. Tu się wykluł jakiś następny listek, jak widać, malutki. Ale zobaczcie, tu z tego maleńkiego listka, nie wiem, czy to będzie widać tutaj, zaraz Wam zasłonię ręką, może zobaczycie. Idzie kolejny listek mały. Więc jest cudownie. Tu mamy jakiegoś suchelca, takiego zgniłka lekko, ale boję się go wyjąć. Nie wiem, czy on nie wyrasta właśnie te listki, a przynajmniej ten maluch nie wyrasta właśnie z tego jakoś tak pod ziemią, bo jak nim ruszam, to i się rusza cały ten listek, jak widzicie. Więc nie chcę go, że tak powiem, wyciągać. Niech on sobie na razie będzie i zobaczymy, czy on mi w ogóle odżyje, czy to jest tylko takie, wiecie, na chwilkę. O matko, zobaczcie, co tu się dzieje w korzeniach. Korzenie są zgniłe. Więc ściągamy to, co zgniłe. To, co zgniłe, to jest łatwo odróżnić od tych, co nie są zgniłe. Dlatego, że zgniłki po prostu jak przeciągamy tak delikatnie ręką w dół, to one zostają Ci na dłoni. Znaczy między palcami. A te, co są zdrowe i rosną, no to po prostu zostają dalej. Moim zdaniem to jest najprostszy sposób oceny. No ten to już na pewno nie, bo zobaczcie, ten niby został na roślince, ale cała jego otulinka zeszła mi na palcach. Więc został tu jak gdyby taki sam rdzeń tego korzonka i on już roślinie nie będzie służył, więc jego się też pozbywam. No i dobra, reszta chyba zostaje, bo tu już nic więcej z niego nie chce zejść. Czyli tragedii nie ma. Jest szansa, że będzie żył. Zobaczymy za jakiś czas, czy przeżyje. Przepraszam, ale strasznie mnie to rozbawiło. Rany, nie przypuszczam, że dzisiaj będzie takie słońce. A ja nawet nie mam jak podnieść dupska, żeby iść i okno zasłonić. Bo jestem tak zastawiona tutaj totalnie, że nic, tylko mogę tutaj siedzieć i się nie ruszać. Bo jak się ruszę, to będę musiała wszystko zdemontować, co jest. I już drugi raz nie chce mi się tego ustawiać. O nie. To już będzie za duży wysiłek jak dla mnie. No i dobra, bierzemy kolejną roślinę. I tutaj też coś mam. I wiecie co? Wydaje mi się, że jakiegoś trupka, zamiast pokazać Wam to, o. Zastanawiam się, ale to jest chyba jakiś filodendron, bo raczej mi to na bulwę alokazji nie wygląda. Aczkolwiek może się mylę. I korci mnie, żeby to wyjąć, ale z drugiej strony, jeżeli to nie jest bulwa, tylko filodendron, a tak mi się raczej wydaje, no to szkoda by było go ruszać, skoro on tutaj coś zaczął już wypuszczać, bo to też jest, jak widać, jakiś ogryzek. Ale strasznie mnie korci. On nawet tu właściwie nie ma korzeni żadnych wypuszczonych. Rośnie sobie w moim tym gruzie. No i kurde, co tu zrobić? Może palucha chociaż wsadzę. O, wydaje mi się, słuchajcie, że to jest jednak jakiś filodendronowate coś. Bulwa to na pewno nie jest. Zaraz Wam też pokażę, poczekajcie. Poczekajcie, syscy. Już Wam pokazuję. No, na pewno to nie jest ta alokazja. Nie, może niżej złapię, będzie lepiej widać. Widzicie? O, Iza. O tu. Więc raczej to jest jakiś filodendron. Standardowo nie wiem jaki, bo zapewne będę pamiętała i zapomniałam, albo nie wiem, spisałam go na straty, ale zapomniałam wyrzucić kubeczka. I on sobie jakoś tak odrasta jak Feniks z popiołów. Bo ja nie wiem jak Wy, ale ja często tak mam, że dobra, wyrzucę. Ale nie idę teraz do kuchni, no to nie będę wyrzucała, bo przecież idę gdzie indziej, nie? I nie biorę tego kubeczka ze sobą. A potem jak wracam już do pokoju, to zapominam.
że miałam coś tam wyrzucić i to sobie tak stoi. I pewnie też dlatego ten tutaj, ten z tym dziubaskiem, co mi wypuścił, dlatego pewnie przetrwał. No i ten Brandtianum. No, że dobra, więcej suszków tu już nie mogę zdrapać, bo niestety mi nie wychodzi. A może jeszcze kawałeczek, dobra, udało się. I jeszcze kawałeczek, nie, chyba mam za długie paznokcie, słuchajcie, bo już mi jest źle nimi łapać te suszki i boję się, żebym nie pokaleczyła tej rośliny, więc ją zostawiam tak jak jest. No i dobra, i tu jest filodendron, nie wiadomo co. Niech on sobie rośnie. I za jakiś czas zobaczymy, co tutaj rośnie. Easy. Iza, uspokój się. Spokojnie. No. I teraz, jejka, ja tu mam same jakieś takie dziwne rośliny. Ja po prostu nie wiem, co mam z tym zrobić wszystkim. No i moi kochani, tutaj mamy syngonium. Tylko, że ja nie wiem jakie. Być może jest to White Butterfly, ale nie jestem pewna. I to jest też syngonium, które ja pocięłam kiedyś. Muszę powyciągać mu te zgniłko suszki, bo chciałam rozmnożyć. I chyba trochę nie do końca mi to wyszło, bo tutaj jak widać mamy suszka. Nie wiem jak mam usiąść, żebyście kurczę coś widzieli, żeby to słońce, bo jak ja się tylko odsuwam i słońce mi pada na twarz, to widzę, że telefon mi wariuje, więc się chyba troszeczkę przysunę. O tak, może będzie lepiej. No bo wy nie wiem, czy będziecie coś widzieli. Dobra, może będziecie. Ale tak, tutaj ten listek się ostał. Tu idzie jakiś nowy listeczek stąd. Tu widzę, że z tej łodyżki też puszcza mi jakiegoś ząbka. Tu niby coś wyszło, ale trochę mu się zdechło, więc ja to od razu odetnę. Niech on sobie tutaj nie będzie taki. Tu na pewno idzie jakiś nowy listek, bo widzę. Przepraszam. No i tu, no to tego też nie będę ruszała, ale z tego listka oderwę suszka. Jeżeli byście mieli jakiś pomysł, co to jest, no to wiecie, co macie robić. Dziękuję. Ja dzisiaj jestem jakaś niepoprawna. Po prostu chyba już wystarczy na razie tego nagrywania, jak dla mnie, powiem wam. Nie mogę tego wyjąć. Chyba już jestem po prostu zmęczona. No, boję się, że ja tych roślin do końca nie zrobię, wiecie. Że odechce mi się. Bo jednak, jak widać, tu jest sporo przy nich. Niestety wychodzi półroczne zaniedbanie bardzo. I tak bardzo jak wychodzi to zaniedbanie, tak z każdym jednym pojemnikiem, tym bardziej mi się nie chce. A zostało mi jeszcze naprawdę tych roślinek trochę i to zostały mi już takie rośliny, które ja głównie zbieram, czyli choje, syngonia i scindapsusy w większości. I o ile choje i scindapsusy są jeszcze jak cię mogę, o tyle syngonia naprawdę będą wymagały dużo pracy, aż wstyd je będzie pokazywać, no ale jak się rzekło A, to trzeba rzec B. Tak więc pokażę wam to, do czego doprowadziłam. No i tu znowu mnie korci, żeby rozwinąć tego listka. Ja nie wiem. A potem będę jojczyła, że mam listki porozrywane. Co to może być? Nie wiem. Troszkę mu pomogłam się rozwinąć, ale tylko troszkę. Liczę, że zaraz i z tego wyjdzie piękny listek duży i z tego i będzie może łatwiej troszkę ocenić. Bo ja na ten moment na podstawie tego jednego liścia naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest. Ale raczej to jest z tych zwyklejszych syngoniów, bo raczej na tej półce, gdzie on teraz stoi, to raczej miałam rośliny bardziej zwykłe niż kolekcjonerskie. Chociaż powiem wam, że zauważyłam ostatnio jedną rzecz. Przez jakiś czas jest takie syngonium Emerald Gem, czy tam Gem, wszystko jedno. I ja je kupiłam za jakieś, nie wiem, naprawdę grosiczki. I miałam go bardzo długo, ale że potem mi się zrobiło za mało miejsca, to się go pozbyłam. I jak ja się go pozbyłam, to nie wiem, 3-4 miesiące później ceny od niego tak poszły w górę, że ja aż sobie w brodę plułam, że oddałam go za darmo. Ale dobra.
Niech sobie rośnie. Rośnie u mojej koleżanki, ma się całkiem nieźle, więc niech sobie rośnie. Jak zapragnę go mieć, to mam obiecaną sadzonkę, więc nie ma tak strasznie źle. No. A w ogóle to ja chyba mam emeralda gdzieś, jeszcze taki mały kawałeczek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale dobra, to była taka mała dygresja, bo ja dzisiaj coś w ogóle jestem zakręcona naprawdę jak świński, nie powiem co. Ogonek, no. I gadam 3 po 3. Przechodzimy do następnej rośliny. A ja zaraz pójdę do kuchni, bo tutaj nie mogę siedzieć w ogóle, bo cały czas mi to słońce coraz bardziej daje po oczach. No i teraz zastanawiam się, co Wam pokazać, żeby nie było wstydu. Ale tutaj już coraz gorsze te rośliny są, słuchajcie. Dobra, pokażę Wam jakieś następne epipremnum, które jest obrazem nędzy i rozpaczy. Listek mu usechł, ale to nic. Pamiętacie, ja Wam mówiłam, że syngonium to jest taki twór dziwny, że nawet jak mu zostanie sam taki pieniek bez niczego, to on i tak z tego pieńka odbije. Więc ja sobie utnę to, co jest już do ucięcia. Oskubię suszki i go zostawiam. Będę go podlewała. I już mówiłam, już wychodzi. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj już jest ząbeczek mały zielony. Więc, no tak jak mówię, syngonium to jest tak jak alokazja. Póki żyje bulwa, póty mamy roślinę i tak samo jest w syngonium. Póki mamy badylka, póty mamy roślinę. No chyba, że ją całkiem zasuszymy albo ona nam zgnieje, no to wtedy już raczej nie mamy na co liczyć. Ale póki jest tak jak tutaj, no to sami widzicie. Tu jest jakiś korzonek zdechły. Ja nie wiem, czy on tutaj przeżyje, bo on tutaj jest jakiś taki ruchomy i podgniły troszkę, wiecie. Muszę go troszeczkę oskubać i zobaczyć, bo może ja to będę musiała wsadzić jednak do ukorzeniania, a może nie. Dobra, na razie nie będę ruszała, ponieważ nie wiem, co to jest. Jak wyjdzie mi ten tutaj z tego ząbka listek, to wtedy będę wiedziała może, co to jest za syngonium. I wtedy podejmę decyzję, czy obcinam to, o ile do tego czasu to nie padnie, czy nie. Korzenie ma niestety w stanie agonalnym, więc te korzonki wylatują. Powinnam w takim razie go też przesadzić, no ale trochę się boję teraz go ruszać aż tak bardzo. Bo to, co zerwałam zgniłe, no to jest po prostu zgniłe, to już roślinie nie służy. Ale boję się, że jak ruszę te korzenie, które są tutaj w środku, no to i ta roślina cała po prostu się podda i stwierdzi, że ona pieprzy to i nie będzie walczyła, skoro ja jej tego nie ułatwiam. No, więc tak. Nie no, piękny jest ten zębuszek już, no. A tu idzie drugi, słuchajcie. Mam nadzieję, że go nie urwę zaraz. Zaraz wam go pokażę. Postaram się zbliżyć, jak nie tutaj do kamery, to pokażę Wam go przy montażu filmu. Spróbuję zrobić zbliżenie na niego. No nie mogę. Ale tak, tu jest pierwszy zębul. A tu troszkę wyżej jest drugi zębul. Widzicie, widzicie, widzicie? Powiedzcie, że widzicie. Także cudownie. Będzie żył. Nie ma bata. Ma dużą wolę przetrwania. Lubi mnie. Ja już to wiem. A skoro Ty mnie lubisz, to ja lubię Ciebie. I tu się znowu też coś kluje. Już małego. Nie, no cudownie. Mua! Miód malina. No to tutaj pokażę Wam mojego filodendrona Hedereceum Rio. No i on wygląda tak trochę niefajnie. Słabo bym powiedziała. Tutaj są ślady po wciorku, ale są też ślady po moim oprysku, także spoko, nie ma wciorka. Ale i tak go przejrzę, skurczybyka. Bo ja mam naprawdę schizę po tamtym razie. No powiem Wam, że naprawdę to jest taka schiza, tego się nie da w żaden sposób słowami nawet opowiedzieć. Każdą roślinę teraz oglądam. Przez te pół roku miałam to, za przeproszeniem, w nosie.
ale teraz jak już się zaczęłam brać za te rośliny z powrotem i tak, no przyszła mi ochota, żeby znowu je mieć, pielęgnować i tak dalej, no to dopadła mnie naprawdę schiza, bo jak pomyślę sobie, że miałabym znowu wszystkie te rośliny, które tutaj mam, wynosić na balkon po to, żeby je psikać, to nie wiem, czy nie łatwiej by było mi po prostu je wywalić przez ten balkon. To była tragedia, tragedia. Ja wtedy tyle roślin straciłam, bo i popaliłam je. Philodendrona Florida Beauty miałam naprawdę takiego wielgachnego i wzięłam go w cholerę, złamałam. Nie pamiętam, jeszcze jakieś tam rośliny potraciłam, ale wiem, że to była masakra straszna i nie mogłam tego przeżyć. I właściwie to było też jedną z przyczyn, dla których odpuściłam sobie to nagrywanie na jakiś czas i no nie bardzo mi się chciało. Ale dobra, nieważne. To było jedną z przyczyn tylko, tak? A nie przyczyną. No i dobra, i myślę, że ja tego filodendrona to sobie przesadzę z tego kubeczka do takiego mojego ulubionego i też go poupinam, żeby on się spróbował ukorzenić, bo nie chcę go ciąć, bo nie mam w czym go już ukorzeniać. Znaczy, w czym mam, ale nie mam miejsca, tak? Ten filodendron jest u mnie rok. Dobra, do tej miski go przysypiemy. No, ten kubeczek to od razu do śmieci. Jak te korzonki tu wyglądają? No, lichy ma ten system korzeniowy, bardzo lichy. W sumie, że on żyje. No dobra, do przeżycia mu wystarczył ten system korzeniowy, ale dlatego on nie rośnie pewnie. To jakiś dramat jest. No strasznie tą roślinę zapuściłam, strasznie. On powinien już być naprawdę przez ten rok, to powinien być gigantem, który będzie mi wychodził już prawie że przez okno. A jak widzicie, to jest obraz nędzy i rozpaczy. Jakiś kurdupel. Oj, Iza, ty jesteś straszna. No, zobaczcie, tak wygląda jego system korzeniowy. Czyli on praktycznie tych korzonków naprawdę ma tak mało, że trudno, żeby on rósł. Czy tu są jakieś korzenie? Nie wiem. Dobra, może na razie nie będę z tego jednak korzystała, bo tutaj muszę trochę korzonków powybierać, więc nie chce mi się tego w tej chwili robić. A tam jest mieszanka, bo przecież dosypywałam. Z czego ja tam dosypywałam? Nie wiem, coś wysypywałam, ale nie pamiętam co. Dobra, nieistotne. W każdym razie coś wysypałam, tutaj jest połączone w tej chwili z 2 roślin. Więc no, muszę poprzebierać te korzonki. A, i w ogóle Wam nie powiedziałam jednej rzeczy. Wypaliłam kubeczki. Gadałam z koleżanką i tak mi dobrze poszło, że wypaliłam ponad 1 zgrzewkę kubeczków. I wreszcie mam nowe kubeczki. Czyste, cudowne. No, one tu właśnie leżą obok mnie. I są. Haha, mam bardzo ich dużo. No i sypiemy. Myślę, że tyle mu starczy na dno. Czy więcej? Dobra, na razie mu tyle starczy. Ja go tu przysypię, a potem go troszkę podciągnę do góry. O. I trochę z tej strony mu dam. Ok. I teraz go troszeczkę do góry, żeby te korzonki się wyprostowały. Oj, powiem Wam, że on jest strasznie lichy. Nawet jak się go bierze w rękę, to on jest taki... no, taka chudzina. No. Widać, że za bardzo o niego nie dbałam. Przepraszam Cię, filodendronku. I teraz mu nawalę już do końca tej lechuzy, po to, żeby mieć do czego go poprzypinać. Opa. I zaraz go poupinamy sobie. Wiecie, okręcę i poprzypinam, jak mnie nos nie będzie swędział.
To jest ta część filmu, której ja nie lubię, bo muszę teraz zrobić tak, żebym to ja widziała i przez to wy nie widzicie. Dobra. Tego liścia muszę mu wyjąć. I tu go złapiemy pierwszy raz. Staram się tak, żeby przede wszystkim węzły, przy węzłach upinać go. No bo on z węzłów będzie puszczał właśnie korzenie. I dlatego tak się staram go upinać. Chociaż czasami też zasypuję większą część łodyżki. To wszystko zależy od tego, jak ta roślina się poddaje temu zabiegowi. Tu się poddaje całkiem nieźle, więc liczę, że może się ukorzeni. No. W każdym razie ja ze swojej strony obiecuję poprawę i obiecuję, że będę o niego dbała. Tak bardzo jak się da. No. I jakby się ukorzenił, to by było cudownie, bo bym miała wtedy więcej sadzonek. Słuchajcie. I no, on by pewnie ładniej wyglądał, nie? No logiczne, żeby ładniej wyglądał. Iza, no już w ogóle wiesz co. Iza, proszę cię. Dobra. Tu musimy go tak złapać. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. On będzie dosyć mocno połapany. Ale tak jak mówię, zależy mi na tym, żeby on się mocno ukorzenił. Jeszcze może go tu przyłapię. O! I tutaj mam dwa węzełki, to te dwa węzełki jeszcze przyłapię tutaj jedną przypinką. Przysypię w ogóle go jeszcze troszeczkę. I jak się już okaże, że jest ukorzeniony, no to wtedy standardowo go sobie potnę. Ale już nie będę wyciągała filodendrona jako filodendrona, wyjmę tylko same te przypinki. I będę miała tym sposobem od razu ukorzenione, gotowe sadzonki. No. Subcio. Ale jestem zadowolona z siebie. Miałam genialny pomysł. Dobrze. I sobie jest. Jeszcze tutaj troszeczkę. No. I tak się prezentuje Philodendron Hedereceum Rio. I on nie dostanie już kubeczka drugiego w tej chwili. Dlatego, że ja już odchodzę od trzymania w dwóch kubeczkach roślin. Staram się wszystko, co się da, przerzucać do tych pudełek, co wam pokazywałam parę filmów temu. Bo to mi zdecydowanie ułatwia podlewanie. Więc z tych roślin, które pokazywałam wam wcześniej w dzisiejszym filmiku, też pozdejmuję te kubeczki, jak gdyby, które służyły mi za osłonki. I one też trafią właśnie do tych pudełek. Teraz nie ściągałam, dlatego że niektóre mają jeszcze mokro i nie chciałabym, żeby, wiecie, no, lała mi się woda z nich. Tym bardziej, że one stoją w tej chwili bezpośrednio na stole, a nie na tacy. No, jeszcze tylko muszę to dać mu. Bo przecież ja potem znowu nie zapamiętam, co to jest za roślina. Standard. I będę nagrywała filmik. Moi drodzy, powiedzcie mi, co to jest za filodendron, bo ja znowu zapomniałam. No dobra, i przed nami kolejna roślina. Też filodendron, czyli co na to wychodzi, że dzisiaj mamy bardziej filodendronowy odcinek chyba, tak? Dobra, zobaczymy zaraz. Pod koniec policzę. No jeżeli się okaże, że jest przewaga filodendronów, to będziemy mieli filodendrony rules. Ale wracając do tematu. Tutaj słuchajcie, mamy filodendrona stripe, silver stripe. Jakoś tak, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale sprawdzę i wam napiszę też w opisie filmu. I on jest bardzo podobny do filodendrona, którego cięłam chyba 2 odcinki temu. Razem z Brazilem, do filodendrona creme splash. I różni się tym, że creme splash ma takie bardziej pękate listki i krótsze, a ten ma zdecydowanie takie smuklejsze i dłuższe listki. W sumie ten filodendron, co wam pokazywałam Rio, u mnie to jest taki zielony cały, ale on powinien być też wybarwiony i też powinien mieć jeszcze dłuższe listki od tego. No i liczę, że tak się właśnie z nim stanie, jak już troszeczkę dojdzie do siebie. Ale tak, o Matyldo, zobaczcie, tutaj idzie taki mały pypciuś. I tutaj na końcu idzie kolejny mały pypciuś, więc mamy 2 pypciulki. Tu jest jakiś też świeży listeczek, taki maleńki.
może się, no. I tak się zastanawiam, co z nim zrobić, bo on specjalnie suszków też nie ma. Ja go chyba nawet już cięłam z tego, co widzę tutaj. On ładnie sobie tutaj radzi sobie. Tu idzie następny pypciuś teraz Wam ręką zasłaniam, bo muszę suszkę oderwać. Tu idzie taki maleńki, jeszcze jeden pypciulek. Zastanawiam się, co tu z nim zrobić. Powinnam go chyba troszkę albo przesadzić, albo dosypać mu, słuchajcie, podłoża, bo jego wyjmę, a ten jest suchotnik cały. Na pewno pozbędziemy się tych zgniłych korzeni. To w ogóle nie ma dwóch zdań, bo one tylko będą szkodziły. Bo one nawet nie są rozłożone przez sensizm, bo on też nie dostawał sensizmu długo już. Dobra, zdjęliśmy wszystko. Więc tak, ja chyba mu tylko dosypię na razie i go podopinam i spróbuję go ukorzenić. I jak to zrobię, to wtedy będę go przesadzała. Bo powiem Wam, że te filodendrony, te właśnie pnące, to tak jak mam tutaj na stole taką doniczkę długą z tymi filodendronami takimi zwykłymi, to chciałabym mieć jeszcze jedną taką doniczkę albo z filodendronami tymi wybarwionymi, albo z tymi, z epipremną, z tymi takimi zwyklejszymi. Jeszcze nie wiem, ale taką bym chciała mieć, żeby one tak sobie poszły trochę w górę po siatce, a część żeby sobie spływała taką kaskadą w dół. Ja to widzę oczami wyobraźni i wiem, że to wygląda pięknie. Natomiast czas pokaże, jak to będzie wyglądało. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Zobaczymy za jakiś czas. O, to tak miało być. Dobra, koniec tych głupotek. Dosypujemy. Zaraz rozłożymy mu ładnie. A tego to ja mogłabym od razu przysypać w sumie. Jak się da, bo tu jest węzełek, tylko nie wiem, czy się da przysypać. Nie da się. Dobra, to Ciebie przypniemy, chłopaku. Nic straconego. Ja chcę Was poukorzeniać. Kurczę, jak mi te włosy przeszkadzają, no. Nie wiem, po co ja mam te długie włosy, jak one mi ciągle przeszkadzają. Nienawidzę, jak mam włosy na twarzy. No po prostu szału dostaję wtedy. Dobra, i przypinamy go. I tego myślę, że sobie przypniemy w ten deseń, że go tak podkręcimy w tą mańkę. No bo skoro on tak się troszkę wykrzywił sam, to myślę, że nie będziemy mu tutaj tego zmieniać, tylko go tak zostawimy właśnie. I nie wiem, czy ja go nie powinnam, słuchajcie, przypiąć tu gdzieś po środku. O, nie chce się dopiąć. Skurczybyk. Dobra, trzyma się. I jeszcze dopniemy, nie bardzo mamy co dopiąć więcej. Tego sobie podsypiemy bardziej. Niech on sobie będzie zasypany. A tego co, mam tak puścić wolno? Nie, no ja bym chciała go też przypiąć. Kurde no. Ale boję się, że go połamię. To może go ja przypnę tak. I tym węzłem niech on się próbuje tu wrastać. A wtedy tego dam radę przypiąć? Nie dam rady nigdzie przypiąć. Musiałabym go położyć. Nie. Spróbujemy go tak przypiąć jeszcze. Dobrze. Tymi młodymi listeczkami. O! I zaraz go zasypię. I tu go jeszcze położę. O! Cudownie! To był genialny pomysł. Tylko żebym go nie połamała. No. Tak z nim zrobimy. Dobra. No i co? Co tam jest, że to mi się nie chce wpinać, no? Nie wiem, co ja tam sadziłam. Dobra, muszę je podsypać jeszcze troszkę. Żeby pozasypywać te węzełki. Kurczę, skąd ja mam tutaj tyle kudłów wirusa? O, urwałam listka. O, no cudownie. Revelation. Izunia. No po prostu mistrzostwo świata.
Dobra, niech się sypie, trudno. Ale on musi mi się ukorzenić. Bo on jest naprawdę, słuchajcie, on jest tak piękny, że no nie wiem nawet jak to słowami określić. Przez to właśnie, że te listki są takie długie i trochę wybarwione, albo bardzo wybarwione, zależy jaki ma, że tak powiem, egzemplarz. Jest niesamowity. Mi się on strasznie podoba i naprawdę dlatego Wam mówię, że w doniczce jednej mieć kilka tych filodendronów takich wybarwionych, czy nawet te epipremnum, ale żeby były w różnych kolorach, albo jakieś wcętki, ciapki, cokolwiek, czyli na przykład, nie wiem, Enjoy, do tego niech będzie Maniula, załóżmy niech będzie co tam jeszcze może być, Marble. I już to będzie ładnie wyglądało, bo każda z tych roślin jest zupełnie inna i wydaje mi się, że to naprawdę będzie wyglądało super. Mają podobne listki do siebie, ale jednak każda jest w innym kolorze, więc tak samo jak z tymi filodendronami. To jest praktycznie to samo, a jednak trochę inne i myślę, że przez to jest to niezwykłe właśnie wszystko. No, także tak się prezentuje mój filodendron Silver Stripe. Potem muszę dorobić im etykietki, bo znowu za jakiś czas zapomnę, co to jest za roślina. Teraz wszystkie nowe rośliny, które dostaję, już mają etykietki robione, robię im. A przynajmniej chyba z tego, co pamiętam, to wszystkim zrobiłam. Ale być może się mylę. Natomiast no wcześniej wydawało mi się, że ja wszystko zapamiętam. No ale z naciskiem na wydawało mi się. No i stąd właśnie są te ciągłe problemy, bo ja nie pamiętam, co jest. No. Ale teraz już staram się unikać tego błędu i staram się je po prostu podpisywać. A, no, dobrze mówiłam. Do emeraldka. Tu jest mój emeraldzik. Tylko jak widzicie, jest to emeraldzik, który po prostu potrzebuje pomocy. Natychmiastowej pomocy. A już Wam mówię dlaczego. Tego listka się pozbędziemy. Dlatego, że on był cięty. A dlaczego był cięty? Dlatego, że on mi wypuszczał zielone liście i ja nie chciałam zielonych, więc obcięłam to wszystko, zostawiłam tylko te wybarwione. On z tej samej łodygi wypuszczał mi zielone i właśnie te kolorowe. No i tutaj ta łodyżka jest na takim bardzo cieniutkim, niemalże ta łodyżka jest taka włoskowata. I zastanawiam się, ja go chyba po prostu przytknę tu. Albo go oderwę całkiem, nie wiem. Udało się go oderwać, dobra. No to go wsadzimy i ukorzenimy. Tylko, że nie będę ukorzeniała w tym, bo nie chcę go stracić, bo mam tylko ten jeden kawałeczek. Więc ukorzenię go sobie w perlicie. I jeszcze go sobie na dodatek potnę. On ma 4 listki, ale są niezwykle pięknie wybarwione, zobaczcie. Naprawdę cudownie są wybarwione. Dlatego chcę je ukorzenić i mam nadzieję, że cała roślina będzie taka. A on jest wygięty, dlatego że on po prostu stał przy oknie i on się w stronę okna wyginał, w stronę światła. A to zostawię i zobaczymy, czy mi z tego coś wyjdzie. A tutaj widzę, że mam następny jakiś taki, o, zobaczcie, ogryzeczek, który już tutaj sobie rośnie, ogonka sobie puścił, znaczy korzonek sobie puścił tutaj do podłoża, więc też niech sobie będzie. Ja im tylko dosypię, słuchajcie, troszkę podłoża i niech one sobie stoją i jak te wypuszczą coś i nie będą zielone, tylko będą wybarwione, a te już mi się ukorzenią, to połączę je razem i będę miała może w szybkim tempie no, jakąś ładnie wybarwioną roślinkę. Albo i nie będę miała. No to wiecie, to wszystko na dwoje babka wróżyła. To się okaże za jakiś czas. Dobra. Temu dosypaliśmy. Zobaczymy, jakie on ma korzonki. On nie ma korzonków. Tutaj ma jakiegoś zdechlaczka. Ok. Tylko żebym ja wiedziała, że to jest emerald. Muszę sobie coś włożyć tutaj. I napisać, że to jest emerald. Dobra. To jest zwykła karteczka, ale ja ją sobie włożę między 2 kubki. I ona ani się nie zamoczy, ani nic z nią się nie stanie. No bo przecież ja nie leję wody po sam korek. Więc włożymy sobie taki znacznik chociaż na razie. I niech sobie będzie.
Natomiast to, co tutaj u mnie jest, zaraz sobie przetnę jeszcze na pół. I żeby były z tego 2 sadzonki. I myślę, że go chlasnę sobie tutaj spokojnie. O tutaj w tym miejscu. Bo akurat tu jest fajna taka odległość między 2 węzełkami. Mogłabym go na 3 podzielić, bo tu jest jeszcze 1 węzeł, ale to już chyba by była lekka przesada. Więc potniemy go tylko na 2. Dobra. I ucięłam. I tym oto sposobem mam 2 sadzonki. Ale poczekam, aż one przeschną, bo widzę, że bardzo dużo tego mleczka puszczają z syngonium, ale niestety ja nie mam już chusteczek, bo mi się skończyła, nie przyniosłam nic sobie. Więc odkładam je na boczek, niech sobie przesychają i potem trafią do perlitu. Zobaczymy, bo może jeszcze coś będę cięła dzisiaj, to wtedy dostaną oddzielny kubeczek, te wszystkie roślinki z dzisiejszego odcinka. A jeżeli nie, to gdzieś je dołożę do tych już ukorzenianych wcześniej roślin. To jest, słuchajcie, zapomniałam, zygzak, nie wiem, ja liczyłam, że ten mój zygzak będzie cały taki duży, piękny i tak dalej, a tymczasem zobaczcie, no on rośnie, bo rośnie, no ale co to jest za rośnięcie, jak on ma takie gówniane, za przeproszeniem, te listeczki. To bardziej wygląda jak badylki niż jak listki. No i teraz się zastanawiam, co jest tego przyczyną. I tutaj się odzywam do Eweliny z Ewelina i jej dżungla. Ewelina, ja wiem, że Ty miałaś takiego zygzaka bardzo, bardzo ładnego. Nie wiem, czy go jeszcze masz, ale miałaś go przepięknego. Powiedz mi, co Ty z nim robiłaś, że on u Ciebie tak pięknie rósł. I co mi sugerujesz? Powinnam go pociąć jeszcze i ukorzeniać resztę tych gałązek? Czy jak? No bo musicie przyznać, że on w tej chwili no, nie wygląda zbyt efektownie. No, mi się on nie podoba w tej formie, jakiej jest teraz, natomiast sam sobie bardzo mi się podoba. No i nie wiem, co z nim zrobić. A jak gdyby Eweliny tutaj nie było, to może Wy mi coś powiecie? No dzisiaj jest tak, dzisiaj jest filodendronowo, prosząco. To się okaże za jakiś czas odcinek. No. No i dobra, i ja go na pewno wsadzę sobie do lechuzy. On tu troszkę korzonków ma. Ja mam w sumie tak naprawdę, słuchajcie, 3 kawałki. I akurat wydaje mi się, że akurat w jego przypadku to, że ja nie podlewałam, to było coś cudownego. Ej, zobaczcie, jak on śmiesznie te listki wypuszcza. Ja nawet nie wiedziałam. Ja myślałam, że on te listki, te swoje dalsze, które będą rosły, będzie puszczał gdzieś z góry, a on też i tutaj z boczków puszcza. No jest niesamowity. Tylko że jemu nie dam kubeczka takiego, żeby stał na stałe w wodzie, bo wydaje mi się, że to jednak będzie dla niego... Chociaż czy ja wiem, w sumie ten w perlicie, jak tutaj stał, to on był podlewany tak jak wszystkie inne rośliny. Z taką samą częstotliwością, czyli tam raz na 10 dni, raz na 2 tygodnie powiedzmy. Więc może i ja go też wsadzę do takiego, tylko że do mniejszego kubanka, no bo ten to jest za duży kubek. Nie wiem. Muszę popatrzeć, jak on tutaj wygląda. No ten ma bardzo liche korzonki. A ten korzonki nawet ma spoko, ale tutaj się zrobił, kurczę, no. Coś taki lichy, więc to oderwiemy, bo to jest suche, więc dało się oderwać nawet bez problemu. No i tak sobie pomyślałam, że gdybym miała same takie ciupulki malutkie i takie badylki by wychodziły, no to wtedy jeszcze to jest do przyjęcia, tak? Bo z doniczki właściwie wystaje tylko ta góra patyczkowa, a ten dół taki malusieńki jest schowany. No i dobra, z drugiej strony Wam pokażę, będzie lepiej widać, nie? Ale tak jak wychodzi mi na przykład tutaj, no to nie jest ładne. No po prostu to nie jest ładne, no. I tak się zastanawiam, że może go naprawdę potnę na takie mniejsze kawałeczki. Ale z drugiej strony powiem Wam, że ja miałam go troszkę więcej i skubaniec no nie chciał mi się ukorzenić, no. Ale to może nie chciał, bo właśnie ja robię jakiś błąd. Nie wiem. Ja z tym ukorzenieniem naprawdę mam strasznie się.
No nie umiem, to jest moja tak duża pięta achillesowa, powiem Wam. Może też go wsadzę do tego świeżo wypalonego kubeczka. Nie powinien chyba go przeważyć, chociaż ja wiem, bo to jest dosyć ciężkie. Może go przeważyć. No, już go przeważa. No i co? Mały kubek. Nie, ale na duży kubek to on nie może iść, no. Ja bym go najchętniej w ogóle gdzieś powiesiła. Tyle tylko, że nie bardzo mam w tej chwili gdzie go powiesić. Dobra, idzie do kubeczka. Na razie idzie do kubeczka, w dupie to mam. Wiecznie jakieś rozkminy mam, ja nie mogę. Sama ze sobą nie mogę wytrzymać, słuchajcie, z tymi rozkminami. To jest straszne. I posadzimy go tym razem tak, na sztorc. No ten to jest po prostu wow. Duży. No i tego jeszcze filutka posadzimy, żebym ja tu tylko nic nie popsuła. Bo zdaje się, że już popsułam. Czy jeszcze nie? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie popsułam. Dobra, tak go przytrzymam i zasypię. No i trudno. Może zgnije, może nie. Z liśćmi go trochę przysypuję, żeby był bardziej stabilny. A może tutaj też z jakichś kawałków mi jeszcze puści, słuchajcie, korzonki. Nie wiem, nie umiem niektórych roślin, w ogóle nie umiem. Podobają mi się, ale mam wrażenie, że porywam się z motyką na słońce, bo nie umiem w nie w ogóle iść. No, urwałam. Mówiłam. Ale może ja go zostawię, może z niego coś jeszcze będzie. Zostawię, wsadzę go do perlitu. No ale ja jestem właśnie takim typem, że jak mi coś nie wychodzi, to tym bardziej jeszcze chcę to robić. I niestety kończy się to tym, że jestem wściekła, bo mi nie wychodzi, a powinno, bo innym wychodzi. Zamiast sobie odpuścić. No ale cóż. Żyję z tym już tak długo, że powinnam się nauczyć i pogodzić, ale jakoś mi to nie wychodzi. Dobra. Tak się prezentuje mój zygzaczek. Nie jest najpiękniejszy, ale mam nadzieję, że wkrótce go pokażę Wam i będzie naprawdę cudnym cudeńkiem. Teraz słuchajcie, przechodzimy do Scindapsusa Moonlighta. W pierwszym odcinku pokazywałam Wam też mojego Scindapsusa Moonlighta, ale tamtego nie przesadzałam, mimo że on powinien być już przesadzony, dlatego że mówiłam, że czekam na drugą sadzonkę. No i właśnie tą drugą sadzonkę znalazłam. No i dzisiaj zamierzam połączyć oba te Scindapsuski razem. Więc bez zbędnego gadania przechodzę, słuchajcie, do przesadzania. Biorę sobie na razie to, przysypujemy i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No, tutaj nawet tragedii dużej nie ma. Ale tam są te korzonki, zapomniałam. Więc urwiemy tylko te korzonki, które się już do niczego nie nadają, bo parę ich takich tutaj jest. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz. Jeżeli chodzi o drugi, to się dopiero okaże, ile ich będzie. Dobra, tutaj mamy jakiegoś suszka, tu mamy suszka, więc one sobie idą tutaj na boczek. Tu mi idzie nowy listek już, ślicznie. I myślę, że ja go zdecydowanie głębiej zakopię, bo nie ma potrzeby, żeby mi był tylko dotąd zakopany i taki łysy pendulec wystawał. To jest bez sensu. Ja już sobie pozwoliłam go przynieść. No i tutaj to zobaczcie, co się dzieje. Masakra jakaś. To jest... Fu, jak to śmierdzi. Nie wiem, to jest amoniak? Czy jak to tam? No zgniłym jajcem. O fu. Wywalamy wszystkie te korzenie. Tragedia. O Chryste Panie. Dobra, wyrwiemy ich jak najwięcej, ale ja będę musiała się dużo ich pozbyć, bo one cuchną.
No już nie tak bardzo jak ta woda, ale ta woda to strasznie śmierdzi. O fu. Dobra, tu ściągamy. Nie wiem, czy ja Wam mówiłam, że ja z tym Scindapsusem też miałam straszne pierepałki. Bardzo, bardzo ciężko mi go było ukorzenić. W ogóle on mi się nie chciał ukorzenić. Przy okazji sprawdzimy badylka cuchnącego. Ej! No, dało się złamać. Więc masakra. Fuh. Poczekajcie chwilę. Chyba tutaj nawet tego nie będę myła, tylko po prostu to wypieprzę wszystko. No taki smród jest nieziemski, że głowa mała. Tylko gdzie ja to mam teraz przelać? Chyba do tego kubka przeleję. I wywalę, no bo ja tego nie chcę. Chyba będę musiała pociąć ten kubek. Jaki on tutaj jest pognity w środku. Nie dziwne, że to śmierdzi. Fu. Nawet tego nie będę do kosza na śmieci tu wyrzucała, bo potem będzie mi śmierdziało wszystko. Dobra, to pójdzie tutaj razem z resztą. To kamienie won. No zapaszek przed nim, powiem Wam. Ale te nie śmierdzą już. Ale będę musiała je chyba, słuchajcie, umyć. I części się pozbyć, naprawdę, bo to szkoda. Bo jak zacznie mi potem wszystko znowu śmierdzieć, to ja się zastrzelę chyba. Tego muszę uciąć, bo on jest brzydki. Ja go nie chcę. Roślince nic nie będzie. Taką mam przynajmniej nadzieję. No, tutaj jest trochę zgniłków. No jednak trochę śmierdzą te korzenie też. Póki ich nie ruszałam, to było ok, a teraz jak zaczęłam z nich ściągać, to śmierdzi jak jasna cholera. Przepraszam. Dobra, oskubię. Nie, dłużej nie dam rady. Muszę iść to umyć i to wywalić wszystko. Widzimy się za chwil parę. Dobra, jestem. Oprócz tego, że umyłam roślinę, to umyłam też tackę. Wszystko, co było, poza tym wywaliłam, bo no, doznania węchowe były takie na tyle zacne, że już nie chcę ich powtarzać. Swoją drogą zastanawiam się, czemu tak strasznie śmierdziało teraz, a w momencie, kiedy ja tą roślinę chociażby pokazywałam Wam ostatnio, czy jak podlewałam ją, to nie czuć tego smrodu było. Nie wiem, dla mnie to jest jakieś dziwne i niezrozumiałe, bo wydawało mi się, że powinno śmierdzieć, no bo tu w sumie też praktycznie zaraz zaczęło śmierdzieć, jak tylko wyjęłam kubeczek, nie? Więc nie wiem. Ale na pewno nie było to fajne i przepraszam Was za to, co widzieliście. Szczęście, że kamera nie przenosi smrodu. No i tyle. Bierzemy się do przesadzania. No i dobra, to jest ta roślinka, którą wyjęliśmy niezgniłą, nieśmierdzącą. Natomiast ta jest ta śmierdząca, ale ja wszystko już dokładnie wyszorowałam. One są takie ciemne, te korzonki, ale naprawdę z nimi się już nic kompletnie nie dzieje. To są wszystkie zdrowe i twarde korzenie. I tak jak mówiłam, ja będę chciała ją dosyć głęboko zasypać. Nie wiem, jak się uda, to chciałabym dotąd, ale jak się nie uda, to chociażby dotąd. No i dlatego też nie pójdzie ta roślina do 200, do tego małego kubeczka, tylko wsadzę ją do 300, bo ona jest po prostu wysoka. A jednocześnie ma dół taki sam jak 250, więc jak ją wstawię, tą roślinę wstawiłabym do reszty Scindapsusów, powinno być wszystko ok. No i dobra, zacznę jej sypać troszkę tej mojej mieszanki. Nie wiem, czy nie za dużo, no ale to się okaże. No i dobrze, i zacznę chyba od tego może dziada śmierdziela.
No, gdybym dała mniej, a nie muszę nawet dawać mniej, jest dobrze. Troszkę te kubeczki, te korzonki poupychamy, ale one sobie wyjdą. Tego dziada trochę przysypiemy. Tylko że ja nie chcę, zaraz. Iza, co ty robisz? On ma być tak. Więc musisz go troszkę przechylić. I dopiero teraz zasypywać. Dobra. I dopiero tutaj obok wsadzimy tego. O nie, za głęboko. Dobra, jeszcze raz. Ale ja mu muszę dać na dno. Ja nie chcę, żeby mu korzenie zaraz wylazły. Znowu będzie coś śmierdziało. Dam może tego grubszego czegoś. Dobra, troszkę takich grubasków jest. No to jeszcze raz. Ja chcę, żeby on był tak. No i okej. Niech on sobie tak będzie. A tego chcę, żeby był tak. Bo dostaną oba palik. No to tak, to musiałam je razem sadzić, bo inaczej się nie da. No i cudownie. I teraz mogę je zasypać. O. Widzicie? Tym razem mi się udało dobrze ustawić kamerę. Że wszystko jest widać. Dobra. Tu je podosypuję. Znowu wysypałam lechuzę. Ja nie mogę. Jaka ja jestem niezdara, słuchajcie, to tylko ja wiem. Teoretycznie pewnie zastanawia się nie jeden z Was, czy nie jedna z Was, dlaczego ja tych korzeni nie obcięłam. Tych śmierdzących. Ale ja już Wam powiem dlaczego. Dlatego, że ten dziad strasznie, ale to strasznie mi się ciężko ukorzeniał. I ja się po prostu boję obciąć te korzenie, że mi się potem nie ukorzeni, tak? I że będę musiała znowu z nim walczyć od początku, a ja tego bym już chyba teraz nie przeżyła. Dobra, gdzieś tu miałam taki patyczek biały, jest. No i muszę mu teraz, słuchajcie, on tutaj ma takie powietrzne kieszenie. I tu jeszcze mu skurczybyk korzonek wylazł. Będę musiała to podopychać troszkę, żeby tych kieszonek powietrznych nie było. A patyczek od balona jest idealny do tego. Dobra. I jeszcze tu troszeczkę. Ok, jest. Te korzonki się wyprostują z czasem, więc spokojnie, bo one będą szły do wody, więc będą się kierowały w dół. A jak się będą kierowały w dół, no to z automatu się wyprostują. Dobra, jeszcze im troszeczkę podsypię, żeby miały więcej. Mam nadzieję, że one przeżyją te zabiegi, bo po prostu się naprawdę chyba zastrzelę, gdyby nie przeżyły. No i dobrze. I mamy tego Scindapsusa Moonlighta posadzonego. Tak jak mówiłam, on idzie bez tego kubeczka drugiego, bo on trafi do pudełka, które podlewam bezpośrednio. Tak się prezentuje. Tu są dwie sadzoneczki. Nie mam przy sobie, bo nie przygotowałam się do tego takiego badylka, tego przeźroczystego. Więc zaraz jak tylko skończę nagrywać, to dostawię mu jeszcze tego badylka. I upnę go do tego badylka. No i co? I będzie rósł. I za jakiś czas Wam pokażę, jak on wygląda. Przechodzimy teraz do ostatniej rośliny, która też nie jest w najlepszej kondycji, ale w sumie nie powinnam jej ciąć. Już Wam pokazuję, co to za roślina. Ale ja ją potnę mimo wszystko, bo nie zdzierżę, jak ona będzie dalej taka. I tutaj, słuchajcie, mamy Scindapsusa. On się nazywa Jade Satin, jakoś tak. I on wymaga podlania, więc te sadzonki, znaczy ta roślina no jest nienapita, ale mimo wszystko ja nie będę czekała, aż ona się napije, tylko ją potnę od razu teraz. Będę ją ukorzeniała w perlicie, dlatego że no ona, jak widzicie, taki smutny badylek jest. I jak nie zrobię tego dzisiaj, to już potem nie wiem, kiedy to zrobię, bo pewnie znowu o niej zapomnę. Więc no, musimy to zrobić dzisiaj, po prostu. Jak coś przeżyje, to przeżyje, jak nie, to nie. Ależ ona tutaj się porobiła, pochemrana.
Zobaczcie, tu się takie oczko nawet zrobiło. On się pod ciężarem chyba musiał zakręcić i tak został, no bo nie wiem, jak to wytłumaczyć inaczej. Dobra, bierzemy tą michę i przesypujemy. No jest niby parę korzonków, ale nie za dużo. To idzie do śmieci. Gdzie ja śmietnik postawiłam? O matko, gdzieś tam daleko. Dobra. Muszę niestety strasznie dużo, tu jest suchych korzeni, muszę to poprzebierać. No i teraz się zastanawiam, co z tym zrobić. No te korzonki niby są ok. Więc tu jest kwestia tego, że on jest niedopity, bo chyba za szybko wodę wypija, a ja go za rzadko podlewam, na to wychodzi. No bo z korzonkami raczej jest ok. No może ten tutaj jest taki trochę nie ten. W sumie, a może ja go powinnam w całości wsadzić do ukorzeniania. Tak się zastanawiam. Zamiast do podłoża. I niech się ukorzenia i dołoży do tego te... On po prostu niech się ukorzenia w całości, wiecie? Może tak to zrobię, dobra. Najpierw na początek na pewno odetniemy... Uważaj, Iza. Odetniemy sobie to. Odcięłam razem z tym oczkiem. To odłożyłam na moment i teraz tutaj sobie go potnę. I tak, tutaj na pewno zostawię dwupędówkę, znaczy dwuliścienną, bo ona ma krótkie międzywęźle. No a tutaj w miarę wzrostu tej rośliny były coraz dłuższe. Jejka, chciałam to obciąć. A to jest liść. No, bym zrobiła pięknie. Dobra. Tu mamy pierwszą. Tu sobie zostawię taką dłuższą, tylko to do wywalenia. No i co? I tu jest... A, to jest liść. Jejka, słuchajcie, on ma ogonki liściowe. Zobaczcie, grubszy od łodygi. Tu jest ogonek, tu jest łodyga. Dlatego ja się ciągle mylę. Ja chcę to grubsze ciąć, a to grubszy to jest listek. Szalona baba ze mnie. Dobra, tu też zostawiamy dwójeczkę, bo jeszcze jest do przyjęcia. I może tu też zostawimy dwójeczkę, bo też jest do przyjęcia. Tyle tylko, że ja skrócę tutaj samą łodyżkę, zostawię węzełek. O. Też zostawię. Tutaj mamy jedno wielkie G. Zobaczcie, jakie tu są międzywęźla. O, spójrzcie. Od węzła do węzła tu jest odległość. A tu była jeszcze większa. Bo tu jest węzeł, a tutaj z tej strony przecież obcięłam. No to takiego czegoś to ja nie chcę. No ale ten mały pierdasek, nie wiem, czy on da radę coś zrobić. No ale trudno. To się pozbywamy. Ja tego nie będę trzymała. Żeby skały srały, to nie. Tu tego maluszka wezmę. Tego troszkę obetniemy. Tu zrobimy pojedynki. Tak, to będą już same pojedynki. Jak się nie uda, to się nie uda z tymi pojedynkami. Ale myślę, że się uda. No i tutaj został mi szczycik. I ten szczycik, zobaczcie, jaki jest piękny. O, tak Wam pokażę. Śliczny jest chłopaczyna. Wiecie co? On ma takie fajne listki, jak gdyby zamszowe. Nie wiem, jak to nazwać. Ale one są takie, nie są takie skórzaste, błyszczące, jak na przykład jest na niektórych chojach są. Czy na przykład tak jak są właśnie tutaj na tej, jak ona się nazywa, na Thai Constellation. Tylko one są takie atłasowe. O! Tego słowa mi brakowało. Tak bym... Nie atłasowe. Co ja gadam? Dobra, są takie jak gdyby zamszowe. Już, nie będę szukała żadnego innego słowa, bo zaraz znowu zacznę ja uskuteczniać tu jakieś radosne słowotwórstwo. I on jest naprawdę piękny. On ma takie bardzo, bardzo ciemne listki. I zobaczcie, no akurat mówię, no tutaj jest ta roślina bardzo zaniedbana. Ale mimo, że jest zaniedbana, zobaczcie, jaki ona ma liść. To jest liść wielkości mojej dłoni praktycznie. Więc wyobrażacie sobie, gdyby to była taka trochę większa roślina, oplątana na przykład na drabince. Taka ciemnozielona i z takimi liśćmi wielkimi. No,
Powiem Wam, że to naprawdę, ja już to znowu zwizualizowałam sobie. I ja wiem, że to by pięknie wyglądało. I to by była chyba jedna z nielicznych roślin, której bym nie chciała ciąć. Tylko chciałabym mieć raczej ją właśnie większą. A uwierzcie mi, że rzadko która roślina powoduje, że chcę mieć ją dużą. Że jest na tyle ładna, duża, tak bardzo mi się podoba, że nie chcę jej pociąć. Tu jeszcze ma ślady po moim oprysku. No coś niesamowitego. Tak, ale ja bym chciała tego bym chciała mieć naprawdę dużo i dużego. W sensie dużo w doniczce sadzonek, no i jeszcze żeby porosły w górę, tak? Bez skojarzeń głupich i niedomówień. No i teraz zastanawiam się, co z tym gównem zrobić. Teoretycznie on tutaj ma korzonek, więc on powinien odbić, dlatego że Scindapsus jest taki sam jak Epipremnum i po prostu czy Syngonium, nie? I on z samego pieńka też odbije. I właśnie się teraz wachluję. Czy może tego też nie powkładać? Słuchajcie, tym bardziej, że on tu ma korzonek już ładny. Może bym wsadziła. Dobra, wsadzę go. A co to tam? Jejku, i tak kubek muszę mieć jeden i tak. Więc po prostu może... A to może bym wsadziła, tak? Nie, bo teraz nie wiem, który jest dół, a która góra. O, sztyw cara Mikołaja, co ja zrobiłam? Jak ja mam to teraz wsadzić? Nie wiem. Ja to zawsze coś wymodzę. Po prostu... Słuchajcie, jak chcecie sobie skomplikować najprostszą rzecz, jaka tylko istnieje na świecie, to walcie do mnie jak w dym. Ja Wam to załatwię. Nie wiem, nie wiem. Dobra, tu gotnę. Trudno. I po prostu położę te. Ale skoro te se zostawiam, to może i te se zostawię w takim razie. No to co? I tak już ogryzy wsadzam i tak. Tego też położę. Tego przetnę i też położę, bo nie wiem jak to zrobić. No i tutaj zobaczcie jaki. No tego też nie chcę dziada wielkiego. Więc tak to zrobię. To do śmieci, to do śmieci, to do śmieci i to do śmieci. Dobra. No i tak to będzie. A tutaj zakopię go po ten korzonek i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może coś wyjdzie, może nie. O, właśnie mój piesul wrócił z moim synem ze spaceru. Musiałam Wam to powiedzieć, bo mój pies pije, więc te dziwne dźwięki to nie ja, tylko mój pies. No, już poleciał. Tup, tup, tup. Mały tuptuś. Dobra, to też wsadzę. I wiecie co? Ja to zrobię, naprawdę wsadzę w ten perlit. Nie będę się jakoś szczypała. Tam nie wiem, czy mam chyba jakąś resztkę jeszcze perlitu z ostatnich razów. Dobra, trzeba to przesypać. Nie da się tak. No, jakaś tam nędzna ociupinka jest. Teraz zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Standardowo w jedną stronę niech idą, bo łatwiej jest wtedy nad nimi zapanować. O. I o. Dobra. A te maluszki potem dosypiemy za chwilę. Znaczy dołożymy. Najpierw te troszkę przysypiemy. Żeby chociaż odrobinkę stały. Dobra. Stoją. Ok. No i teraz te włożymy. Perlitu ci u mnie dostatek. Zaopatrzyłam się ostatnio, bo mogłam kupić go stacjonarnie, więc luzik. Udało się. I kupić go i zasypać te. Dobra. No i cudownie, cudownie, cudownie. O, ten mały gurdupelek wyszedł.
ale go zaraz wsadzimy z powrotem. No i dobra, i już siedzi. No i fajnie. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to trudno. Teraz idzie ten mój emeraldzik. On tu ma węzełek, więc go tak wsadzimy troszkę. I też przysypiemy. Okay. Nie, chyba muszę mu dziurkę zrobić. Ops. Dobra. Wylazł dziad. Dobra, siedzi. Będę musiała je szybko podlać, bo wtedy ten perlit, słuchajcie, się lepiej trzyma zupełnie. No, bo teraz wyłazi mi niestety cały czas. Muszę tak troszkę porzeźbić, bo powiem Wam, że nie chce mi się iść po perlit w tej chwili już. To jest ostatnia roślina i znowu jakbym miała teraz odsuwać wszystko i tak dalej, to już mi się nie chce. Więc zrobimy to tak po prostu. No nie zrobimy tego tak, bo to nic nie da. Dobra, chyba to trzeba będzie jednak przypiąć w takim razie w ten deseń. Za trzaskiem tym jednym, czy ja je mam? Jeszcze mam. Tym razem skorzystamy z tego czerwonego, mniejszego. Ja ich nie będę wsadzała w głąb, tylko je po prostu położę. I na to samo wyjdzie praktycznie. No, bo teraz się trzymają, mogę je zasypać i szafa gra. No i teraz tutaj powrzucam też te ogryski, zobaczymy co z tego wyjdzie, może nic, może coś. Niech sobie będą. Niczym one nie przeszkadzają. O. A że nie pamiętam, gdzie jest góra, gdzie dół, więc muszę je po prostu położyć. Tylko staram się położyć, wiecie, tutaj są takie wypusteczki na górze, o tu. I z tymi wypustkami staram się je kłaść w dół do podłoża. Bo nie wiem, czy Wam to kiedyś mówiłam wcześniej. Pewnie nie. Bo dla mnie się wydaje, że to jest rzecz naturalna, ale no nie dla wszystkich. A ja tu jestem po to, żeby Wam też, oprócz tego, że pokazuję kwiatki, żeby Wam, no, chociaż odrobinę wiedzy przekazać. Przynajmniej tej, co ja mam sama. No i tutaj jest ten urwany kawałek tego zygzaka i jego też tu włożę. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Do tego to muszę dopchnąć troszeczkę, bo niestety... O. Dobrze. Siedź króliczku. Siedź króliczku. No i tak się prezentuje mój kubeczek dobroci do ukorzeniania. Zygzak, Emerald Gem i Jade Satin z Scindapsus. O tym zapomniałam. Nie no, już mi się tego teraz nie chce wyciągać. Dobra, wywalam to, trudno. Tyle mi wystarczy. No i dobrze, dzisiaj przesadziłam wszystko to, co chciałam. Z małymi przygodami, bo z małymi przygodami, no ale czasami i tak bywa. No i cóż. Roślinki, tak jak mówiłam, z tych, których muszę, powyciągam kubeczki, które służą mi jako osłonki. Wszystkie rośliny trafią do pudełka i trafią potem na półkę. No i będę je podlewała tak, że właśnie do tego pudełka będę wlewała wodę, bo tak mi będzie najprościej i najszybciej. No i myślę, że za jakiś czas na pewno pojawi się u Was z aktualizacją, no bo umówmy się, teraz pokazuję Wam to, co ratuję. Natomiast no za jakiś czas, jak już ogarnę to wszystko, to myślę, że te pierwsze rośliny, które robiłam, już będzie widać jakąś różnicę w nich i już może będzie je można aktualizować.
A jak nie, no to pokażę Wam jakieś, nie wiem, inne roślinki, które mam. To też dobrze by było, jakbyście dali znać, czy wolicie choje, czy scindapsusy wszystkie, czy epipremnum, czy syngonia, bo z tych 4 mam najwięcej. To możemy zrobić takie odcinki typowo o danym gatunku, a potem no to zobaczymy, co będzie. Na razie, w sumie ja już wybiegam tak bardzo dużo daleko myślami, a ja powinnam się skupić nad tym, że ja jeszcze mam naprawdę sporo tych roślin teraz do ogarnięcia, że to w ogóle... Powiem Wam, że jak ja patrzę na moją szafkę i na mój regał, jeszcze te, które zostały, i na inkubator, gdzie się rozmnażają rośliny, i na szafkę, na półkę, która jest przede mną, skąd zdjęłam tą monsterkę, którą musieliśmy przesadzić w poprzednim filmie, to jestem chora. Ja myślałam, że już połowa jest za mną, ale zdecydowanie do połowy to jeszcze mi brakuje. Więc nie wiem, jak to będzie. Nie wiem, kiedy skończę, ale na pewno chciałabym to skończyć maksymalnie do końca wiosny, może do początku lata. Chociaż liczę, że uda mi się to zrobić na przykład do Wielkanocy. Albo i jeszcze wcześniej. Byłoby superancko. No dobra, ale teraz koniec tej gadki, koniec planów, bo jak Wam już kiedyś mówiłam, ja jak tylko powiem na głos o swoich planach, to momentalnie się wszystko zaraz zesra, więc nic Wam nie mówię, będzie jak będzie, idziemy na żywioł, znaczy ja idę na żywioł, na spontanie wszystko będzie, no i tak. Mam nadzieję, że dzisiaj się nie zanudziliście ze mną, bo czuję, że dzisiaj to było takie troszkę nie do końca jak powinno być. No i co? I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku i że będę w dużo lepszej kondycji niż byłam dzisiaj. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia za tydzień. Pa!